charge plug khaidi hinwi sao. Tar mane mobile kwthwino phaikha na. Saimaliya. Ni grade A ni mobile, aboni bagwi nono sao, mane grade A, grade B rok ri thangkhe chao, hwnkhe chini mobile ni body rok jotono kaham no phaikha, phiyaba o jaga o charge mane kaya wngwi tongo. Guys, tini haino hai kaisa video kwtal twi phaikha, omo wngkha hwnkhe ani address o nahar rimani, a borok crash khlaikha ano, hwnkhe obo wngkha OnePlus Nord CE 5G. Hwnkhe oboni price nangkha jotoi, COD soho 4470 taka. Amo hai ta, hwnkhe obo ani address o phaikha. Hwnkhe chwng tabukno phunukna swkang nono phunukgano, jeta o jaga o order khlaimani nono phunukgano. Eko grade E ni do, obo tang tini no khaio, receive khaio, deliver wngkha. Hwnkhe oro o 4076 taka price, mobile dam khe tongmo swk, phiyaba COD soho 4470 taka nangkha ta abo hai ta. Hwnkhe phaidi chwng obono nailai khuluk laiano. Hwnkhe obo mobile 5G, bujikha ta, o mobile 5G, OnePlus Nord CE 5G, 12 GB tei 256 GB, amo hai ta. Tabuk chwng omono khuluknai. Grade E ni bwtwi sokphaino, mane bwtwi mano bo ang to saimaya. Ang waisa phano namna haiyako. Hwnkhe first time open khe tongo. Hwnkhe khoroksa takhuk nahamo to kaham no phaikha. Hwnkhe kha khaio bini mo bo kaham no phaiya hinwi. Hwnkhe bo ano trust khlaiwi rang full payment rohorjak. Hwnkhe hai phano ang COD khaikha. Ang full payment khailiya, hwnkhe ang delivery boy no rang ri hokha. Hwnkhe chwng tangmano open khainai. Hwnkhe oro to kachara tongo, oro aborjona borok ri hobo, mane safety ni bagwi. Hwnkhe kagoj. Hwnkhe abo to ang nailiya kagoj rok to. Kagoj bolte mo receipt copy ta o jaga o. Hwnkhe o mobile ni dam bwswk norok nugwi mankha na. Hwnkhe grade E ni blue void color hinwi second hand. Hwnkhe OnePlus Nord CE 5G. Hwnkhe tak asol mobile se chini bobo hai wngno grade E ni mobile. Hwnkhe first time order khlaimani, hwnkhe mobile hwnkhe kisa kekhe kahai nugwi tongo. Hwnkhe chwng o mobile no boot khai nainai, mane on da wng chwng nai nainai o mobile. Charge ridi hinwi sai tongo. Iko charge ang soronai, charge ang naigana. Chwng charge rok phano phaiya. Grade E ni mobile. Hwnkhe oboni kunu return bo kwrwi. Hwnkhe tabuk chwng khe switch on khe naigana. Charge plug khaidi hinwi sao. Tar mane mobile kwthwino phaikha na. Saimaliya. Guys, ang iko obo khe ani Samsung ni charger bai charge khaimani do wngya. Hwnkhe obo wngkha ani swkangni Realme ni charger bai. Tabuk o mobile charge wngkha. Mobile kaham no, E grade ni. Nokno phunukani ko charge wngwi tongo. Ang khe wanai thangmani. Hwnkhe E grade bo mobile kaham no phaio. Kunu scratch kwrwi. Nok nugwi mankha na. Hwnkhe ang o mobile ni test norokno phunuknai. Full charge wnggra thun. Amo hai ta. Kaham no phaikha E grade ni OnePlus Nord CE 5G. O borok ano trust khlaiwi rang full payment rohoro. Baksa hwnkhe COD ni payment rohorna se kirijago. Amo hai. Moni mobile dam jotoi nangkha 4076 taka, hwnkhe COD soho 4770 taka. Amo hai ta. Hwnkhe full video phai tongo review o mobile ni camera rok bahai, hwnkhe tei kaisa hwnkhe sim working da khai, sound button bwtwi bebak no nokno ang phunuknai, video rok chalogwi phunuknai. Aswkno hambai.